Muy buenas a todos y bienvenidos un día más al canal. En más de una ocasión dije que yo no soy ninguna fanática de una marca en concreto, aunque tenga una cierta debilidad con alguna marca más que con otra. A mí solo me gustan los cuadros de calidad, aquellos que son especiales y que estén muy bien construidos, no solo por los materiales utilizados, sino también por los acabados de los mismos. Y siempre detrás de un gran cuadro hay un gran artesano que ha dejado su huella y su sello indistintamente de la marca. Hay personas que piensan que las marcas más conocidas son las de mejor calidad. Y en mi humilde opinión no siempre es así. Y es por ello que hoy te traigo algo muy exclusivo y de una calidad altísima. Mario Peloso fue uno de los mejores artesanos y constructores de cuadros de gama alta en Italia, concretamente en Alessandria, Piamonte, una ciudad que está entre Turín y Milán, donde también se encuentra el Museo ACDB de la bicicleta. Les dejo un enlace en la descripción del vídeo por si algún día estás por Italia y te apetece visitarlo, donde también podrás ver un ejemplar de Peloso y saber mucho más sobre este gran artesano. Peloso siempre se caracterizó por construir solamente cuadros de gama alta y hechos a medida. Nunca hizo cuadros en serie, solamente bajo pedido y a medida. En los años 50 también construyó cuadros con la marca Godio, pero en los años 60 y sobre todo en los años 70 los cuadros Peloso eran de los más caros que había. Por estos motivos de solo hacer cuadros personalizados a medida y su elevado precio, su producción fue muy limitada, por lo que es muy difícil encontrar bicicletas o cuadros de él. Es por ello que me siento muy afortunada por tener uno. Peloso tenía una tienda pequeña. En la parte delantera, donde solía vender componentes de todo tipo, tenía un modesto escaparate donde solía exponer su último trabajo a la espera de que el cliente lo recoja. Y detrás tenía su taller donde trabajaba él con su ayudante Rodolfo. En muchas ocasiones la tienda permanecía con una apariencia de cerrada. En realidad no estaba cerrada, sino con la persiana baja. Él lo hacía para que no lo molesten y así poder trabajar tranquilo y concentrado, sin distracciones. ¿Por qué? Porque era muy meticuloso con la construcción de sus cuadros. Mario Peloso era un hombre alto, robusto, y solamente hablaba el dialecto alejandrino, pero se llevaba muy bien con clientes rusos, americanos, japoneses, belgas, franceses, ingleses y de otras nacionalidades. Construyó cuadros para profesionales y para equipos profesionales como el de Fausto Coppi y el de Sino Cinelli, entre otros, incluso para las selecciones de algunos países. Mario Peloso aprendió el oficio trabajando en la famosísima marca Maino, que también era de Alessandria. Peloso era muy amigo de Tullio Campagnolo. Es por ello que siempre a sus cuadros los equipaba con grupos Campagnolo. Este cuadro Peloso que tengo aquí es una verdadera maravilla, de principios de los 70, construido con tubería Columbus SL, con sus detallitos cromados, y tanto las punteras delanteras de la horquilla como las traseras son Campagnolo. Algo muy característico de los cuadros Peloso era que en el racor de la tija grababa las iniciales de la persona que se lo encargaba. En alguna ocasión solamente el año de construcción. Y en otros de su gama más alta, a los que denominaba como Peloso Especial, como pueden apreciar aquí, o en estas fotos de aquí. Los racores por debajo, aquí, aquí y aquí también, llevaban el característico punto pantografiado de los grandes artesanos de la época y de sus cuadros de gama más alta. Y la caja del pedalier abierta por debajo. Pero en este caso hay más. Ya para ponerle la guinda al postre, algo que solo unos pocos podían tener en las marcas más reconocidas de la época, y es esto. Un inflador de ímpero Silca grabado con Peloso. Todo esto de aquí es grabado.
Imaginad lo importante que fue este artesano para que Ímpero Silca le pueda hacer unas pocas unidades con el mismo color de cada cuadro que le encargaban a Peloso y con la válvula de acero inoxidable de Campagnolo. Este era un accesorio independiente y se encuentra en el catálogo número 17 de Campagnolo Super Record de primera generación de 1974, clasificado con el número 1030/2. Les doy la referencia por si necesitan comprar uno y no saben cómo buscarlo. 1030/2. No te olvides de suscribirte al canal si aún no lo hiciste y de darle a like si te gustan las historias de los grandes artesanos, como es este caso de Mario Peloso. Y si deseas colaborar conmigo para que te pueda seguir haciendo contenido de calidad, recuerda que puedes hacerlo haciendo clic en el corazón que está aquí debajo. Al hacer clic ahí podrás aportar lo que tú puedas. Estaré muy agradecida por tu ayuda. En los años 70, los poquísimos Peloso Special los montó con Campagnolo Super Record de primera generación, con eje de titanio y todo eso que ya te conté en el video de Super Record de primera generación. Que si no lo viste, aquí te dejo la sugerencia. Y es por ello que voy a realizar el montaje de este fantástico cuadro. Así pues, ¡vamos con el montaje!
hacida por el grandísimo artesano Mario Peloso me encanta, con este color gris típico de la época. Los acabados, los cromados, en general me gusta muchísimo. Espero que a ti también te haya gustado tanto como a mí. Y nos vemos en el siguiente vídeo ciclista. ¡Mua!